Mwanchomba riria esabari ye chigosori ya Ndizi TV niyateretire ey'amasemo mpaka aiga ase esukuru ya Nyakembene SDA Mixed High School esukuru egotoka ase ensemo ya South Mugirango. Na omwanchomba riria nabo orabe gokoboria ndake omogano bw'esukuru ya Nyakembene noria omwanchomba riria Nyakembene High School nero esukuru ebwate obonyangongo bw'egosori ya volleyball ime y'ecounty ya Kisii na ase orogongo rwa Nyanza Ere namba isato ase egosoria volleyball korwa ase ensemo eria y'abasubati omwancho omoriri. Rinyore buna esukuru eye teri sukuru neene ekero korigereria amaagacho, ekero korigereria egeti, korende goetera ase esukuru eye noo abana betomire mono goetera okobwaterana kwabo kwa abana b'egosoria volleyball, abalimu babo kweneki buna esukuru eye ngokire na goika ase ekerengo kia igoro. Omwancho omoriri tobe komo komo ase omoroberi bwe chigoso okoretwe buna botambe na inche Ndemo Stephen, Captain 001. Tosoe ime y'esukuru eye keboikeranu Tonyerigereri, na bagotebi omogano obo norori ase egosoria ya volleyball. Omwanche moriki abanto torasanga nomwalimu omonene gose eprincipal bw'esukuru ya Nyakembene High School egotoka ase ebunge ya South Mugirango agotebia ndake obobisi bwakonyire esukuru ya Nyakembene High School konyara koba abanyankongo ba volleyball ase abasubati ime ye ecounty ya Kisii mborobi goetera obomanyi boria abwate. Igo mbuya mono principal twaikire oborebe kwanza rieta riao ndiriri naende ake korwa nsemo ki okorwa. Sawa inche nkorokwa Zakaria Momanyi Rioba, ayio naro amarieta ane are ekebande, lakini naende nkorashabikia ande erieta rikorokwa ng'a omwalimu Esagasaga Mosinto Rioba, seito iga ere Nyamira County, ase akorokwa ng'a Mabariri, Nyamaiya, North Mugirango Constituency. Ekero nachete iga iga before ntaracha iga iga ase obogima bwane, inche nomwana michezo, ninyanchete emicheso sana, nagakire omopira o volleyball, nagakire omopira o football. Ekero naigete high school, ase nasomete Nyamago Boys, bagantebia ogotenenera oyomo, nkagenda football, nka major in football, ngaaka omopira mpaka nka retire from football ekero nagoenda university, nkanyora bono naritoire, nka retire korwa fo soccer nkaenda refereeing, nga train as a referee soccer. Nabugia omopira even nini premier league for quite some time. Naende ngaika emiaka nka retire, after 45 years toko retire ase oboreferee. So nimbwate passion in me ase sports, naende na nkaicha ekero naicha esukuru eye the boarding school, nkanyora nibwate boarding school and day school, ngateba I will take advantage, ne altitude omanyete buna ere igoro nkarora ng'a aiga ase emechieso noo nkoyesoyia. Ngachaka ko 2021 after corona, ngachaka ko kobeka etimu ya volleyball, ngateba ng'a nkobeka etimu ya volleyball. Obuya nkanyora ecoach yarenge oo engiya ase esukuru eye naende ore eplayer engiya korokwa Dan Onenga, nkamotebia tokarigia aba abachezaji abana ba esukuru, up to this year nari twanyora abana form one na abana form two bare etimu yane ya volleyball girls. Na volleyball boys mbaroo nonye batigeretwe inse ake nabaya sana barenge we were beaten at the sub county, nabarobwo ntwabarigetie lakini bono barobwo bare abange bare form three and form four boys. Lakini form one aba babete champions bare form one na form two. Mwalimu ndoche eyio ne introduction engiya ndake agoteba saga saga korwa ase ensemo eye ya Nyakembene, omwalimu omonene bw'esukuru agotebia ndake omogano oye nanchete amang'ana ye chigosori korende indi bono ochete esukuru eye ya Nyakembene naki erochete naki sports yare gokora history ki onyorete ya sports ime esukuru eye ekero ochete. Ekero nachete iga iga nanyorete aro nachete 2020 October nari ndipotetie. Lakini bono 2021 ekaba ekaba ng'a neiranete ense yake ase amang'ana y'emecheso ekia ministry konya teraansa amang'ana e chisport. Lakini intwe buna twaansete na ecoach yane togateba ng'a lazima toanse egame buna echisport chigocha koiraniwu tonyore tore on. Intwe togaansa amazoezi togaansa korigia abana, naende actually ase sports in Nyanza region nigo nde treasurer ya sports secondary schools. Ase Nyanza engima, inche nde treasurer ya sports. Igo bono ekero nateba ng'a ngateba ng'a tinkoba etreasurer ya Nyanza region engima ntabwati etimu nkoira nonya na eregion. Tokaigwanana na omwalimu one togateba ng'a tokoransera volleyball nere etari more expensive although it is quite encouraging koansa ne a simple game, tokarigia aba abana abwo tokababeka egetii. Ekero twabeka bachaka gokora amasoesi na omwalimu nkamotumia buna ecoach, na omo abasani bande bagacha buna okorwa KCB bagato support, bagatoa omoyo bwa ogoansa. So togaansa igo tokarigia abana, togateba bono ekero emechieso egoansa to tiga totemere etimu yaito, ntwanya koira ntwanya koira any tournament. It's only this time that we are planning to togende etournament ye Kisii University this coming weekend. Togateba ng'a tokoyetemera ase secondary schools. Ekero twacha sub county, I mean ezone, obuya tokaegwa ezone ya Nyanyakembene. Intwe tore ho twarenge hosts, togacha ekero abana baito batuma rimo volleyball, chisukuru chinde chionsi pi first game, chisukuru chinde chionsi pi chigateba ng'a egento eke ntokonyara, tigera Ogotuma- Nyakembe. ogotuma gwoka. Ogotuma gwoka, togaaka egemu entang'ani iga enche ebiraka biare korwa moina na moina, bagateba yaya ntokonyara, bagatosarendera volleyball boys and both boys and girls. Nyakembene sub county. Nya, sa Nyakembene sub county, I mean, eh, zone Nyakembene egatotigera amang'ana Tokagenda. tokagenda ekero twagenda sub county tokagenda goakera Nduru Boys. Nduru Boys ekero abaiseke baito baka basoa egetii baaka the first game twagete na Nyabigena Girls St Mary's. Nabo bakagerete nabo bagokora na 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 Nduru Girls nabo bakagerete nabo babwate etimu. Ekero abaiseke baito basoa etimu egemu entang'ani kabisa na Nyabigena Girls, Nduru Girls bagateba bagasarenda bagateba ntobwati mopira togoaka agwo Nyakembeni. Ekarorekana igo all the teachers aganged eh, came for us bagatotebia ng'a intwe etimu eye nero togosupport. From there toka qualify as number one actually ntwetete chitimu chionsi pi around tochiesete chigemu ase sub county. Toka qualify to eh, Kisii county competition. Tokagenda Kisii, eh, Cardinal and Kisii school. Togaaka togaika efinal, togaika togaita ntoitete Kereri Girls Ntoetete chitimu chiarenge agwo, tokaenda efinal na etimu ekorokwa ng'a Ichuni Girls. Nero bono twechete St. efinal. Charles Lwanga. St. Charles Lwanga Ichuni Girls. Nero tochiete nere efinal tokabatebia you either die or you surrender. Eyio nere emoto yaito yarenge naende nabo ere igo mpaka bono. You either surrender or you die. So to- bagakaga na egosori. Gosogetie you die. Eh, igo aye gogwancha gogosoa you are dying. Eh, eh. So korwa abwo ekero twasoa tokaba beat eh, three sets to nil and every match tware gochesa it was three sets to nil nothing nothing kiare kogenda beyond the three sets um, up to the buna twabete champions ba Kisii County. Eno teke oino omogano omuya nimaete aye tatotebi bonsi mpaka buna regional league kebete ekere bachete ase seven ngwende ngoikatora abwo. Yes. Korende bono omwalimu aiga nase esukuru ya Nyakembene ekere nkorigereria tari tari facility nene mobwate bori mombori bone naki gwateba mwachorete volleyball Yeah. enyare koba egosoria ino. Eh. Ande ake inki kere special ime ya Nyakembene high school goetera recruitment yaino, coaching yaino egokora with volleyball more outstanding korwa ase chisukuru ne chinyinge chibwate abana abange Eh. squad depth egetie ekiya Korende inki kere special na nyakembene? Iga it is to start with the passion of the principal. E passion ya omwalimu omonene buna nteneine aa, ninyanchete emechieso eyio nintagete genderere, that's number one. Number two, nimbwate ecoach, egocoach abana aba ekiagera nabo ndatenene aa ncoach abana, naende ting'ika ekewango keria getagete, lakini nimbwate ecoach ere trained eko eko nkanyora omwalimu oyomo. A classroom teacher togosomia nere igaa, nkanyora nabwate epassion naende iga are eplayer ya in a national team. Nka nkabwata nkamotebia tokaigwana nere tokamanya goansa. Nyakembene personally togateba ndo ntobwate abanto babere banchete volleyball naende if I support volleyball buna ere eprinciple it will anything I support will go on. So togachora togancherana na omwalimu oyo togateba ng'a egento togochora volleyball boys and girls but the girls now excel the boys. And we togateba ng'a eria ego excel nero tokogenderera komenta chinguru gochia ase ere. Nabo twate nabo toigwananete. Emento chi principal chioro chikonyara koria ribono igo omoroberi obo bw'echigosori ime egetaseni kia Ndizi TV omoigure obobisi iga eria esukuru yao eri ribaga kiebwate bagosori kiebwate abalimu bao babwate obomanyi bwa gosori ki ase egosori eyio na okobeka chinguru chinyinge chisemi chinyinge enibo enyinge kweneki buna mwanyarire gokinia egosori eyio na konyara goika ande ake ase ekerengo kia igoro. Korende emete omwalimu ere nesukuru, chisemi nchire ororo, ande ake epolicy yao ya sports ime esukuru enchera eke erimo okora kwane kera nko balance more, ba train hard banyore eskill eria ekero eri na endurance naende ekerasi nembe igo. Ah, ase ekeene abana aba gochiesa volleyball omanyete ekero egento ekero narengete igoro ya volleyball, abana aba bakoba either 12 nabo orabaike nonye 15. Abana aba natebete na abana bonsi pi bagochaga iga goika babe students. Ntori korusia mwana isiko togochia koiba ng'a ache gotwakera omopira. Students and in class, nonye bono nimbarangerie nabo bakominyoka ne chiuniform korwa abwo gocha igaa. Aye secondly, ngateba abana aba, igo nkoba sponsor as a person, as a principal, nkoba sponsor babe abana bane, mbarigererie in terms of character, nkwane na abaibori babo personally, naende mbarete ekerasi ime mbarigererie ng'aki bagokora. Not only ase volleyball yoka. Ekiagera ekere ekerasi ime aro, ekero twasoire ekerasi ime nyore ne chisemi, goika bakore to my expect or to our expectations in this school. Ekiagera nabo omwana akorwa iga iga, agende achie goaka gose na omopira ase gete, taramanya gesongo. Nabo omwana akorwa iga iga tabwati certificate ende gose ecompany gete emorore, nonye mprewarisi anything, poster, batagete ege egento agochi kworokia ecertificate. So academics nero ntoyeirete na goika atoke ekerasi ime naende asome. Teri na bono riria togoika ecompetition omonto oibe abana korwa isiko orete obakorie emecheso bagenda, tari kobakonya, okobakonya na okobaa ecertificate naende obae eskill. Ndaki bono tochie kwansa mbere tobwate nomorembe ase ngochia gosanga tore na abanto abange ime esukuru ya Nyakembene High School. Ndaki mwaenda regional tebeti buya inki keria mwasometi korwa regional mogochia gochenchia ase entunda ekobwatia. It's okay. National, eh, regionals ntwakorete buya, tingoteba ng'a ntokorete buya because there were about 10 teams eh, from the region Nyanza. Nomanyete naende Luo Nyanza mbanchete goaka egento eke gekorokwa omopira tokobabura rahisi but we were number 3. Eh, we we played with Nyakachi Girls in the final. Nyakachi Girls sasa population abwate population ya abana elfu tatu iga tobwate abana mia tatu na saba so ekero ogoplay abana ba mia tatu na saba na elfu tatu batoita bagende final tokaba number 3 ekero twachesa playoffs Mogende playoff mokaba number tokaba number 3 That is an achievement for the first time korwa subzonal mpaka regionals. Ekero narwo nkaboria omwalimu oyo one nki togokora after this ng'ai tobwate emistake tokanyora tobwate players bare abake tomente Ase player ogotambe ne chinguru. E- ese yaani bare abake ase enamba ritang'ani enamba. ase enamba players tobwate bare about 12 tokanyora chitimu chinde chibwate abana bagochiesa egeti chitimu noe 4 abana bare over 30 Squad Toga- depth. esquad togateba togocha tomente esquad alafu togachi korigereria e height does not matter egento ge e- e- yaani nkomata ere i- i- mbuya na engiya lakini tokanyora ntobwate eheight eproblem ya eheight abana babere gose batato our booster was okay ere ntokonya ebooster kare omuya tokonya komorigeria eheight lakini aba bande togateba ntorigie eheight naki tokorusia abana aba babwate eheight we went to nationals with my coach nabo twarenge Nakuru high school. Tokarigereria Kwantanze, abwo bono bare East Africa champions, naende nkogenda bare bono iga nkogenda bare Morocco, bairwe eticket bakogenda Morocco gochiesa efriendly. So, tokarigereria esukuru ekorwa Kesegon, abaiseke, tokanyora abaiseke abwo bagoika eneti igoro aa. Kabarobwo kababegete iga, rochia abaito kababegete iga, Eh. you know okoboko kwa abaiseke baria bande korokerete igoro. Eh. So togateba tokonyora abana katumete ori rimo iga Eh. omopira akoyoiyeria insa lakini abaito ekero atumete egetari baria babegete amaboko korwa igoro iga baiyeria omopira Bari eside eye. banyokenga. So togateba goika torigie height abana babwate height so that's our our next target ah, naende tomente squad yaito Then- Riroche ene esukuru yebangete onye gwetera ogwancha egosore bakaenda mpaka Nakuru ekero twabwate ensemo eria ya nationals Gokora benchmarking na komanya inki keria barakore, igo mbere oberetie namatuko agocha, ntobwate Nyakembene High School, tore nka eyere ekese bare bono ntochi korora omwalimu, ase eng'encho gochi kwatore na abande batebie ebinto binde, ande ake bono, inki riria oraganie korwa ase eministry eise kogosupport, gocha buna esukuru ya Nyakembene High School, nabo mokoenda nabo mokoenda igoro goetania ase mwaikire, ase chigosori. Inche ntagete ritang'ani ng'a nse korwa seito igaa, ase econstituency yaito, aye iga tore o Silvanus Osoro, Silvanus Osoro bono ne eserekari, eserekari yaito ya UDA, naende no are chief whip ya parliament. Inche nare goteba iga, aratorigererie ritang'ani atogorere ebifaa, emepira, atogorere chiuniform, atogorere nonye yaani playing equipment equipments, ebinto biria togochiesera, naende atosapotie abana aba, nyore nigo anyarekana Nyore buna tobasponsete bare esukuru aa, you know there are challenges ye chindagera and whatever. Aa aa CDF etokonye amang'ana agosponsor abana aba korwa CDF office. Naende nyore gekonyarekana, eserekari, the ministry ekero ya identified abanto buna bono abana buna aba abake bagokina, nabarobwo mbabwenerete kobarora bato babasponsor Simba Arati. Mweshimiwa His Excellency, ekero akorigereria etimu eye yaansire korwa ase gete bono buna ase are ime iga mwarora buna mwaicha ase are very remote. Ekero twansire egento buna eke iga iga, nabo abwenerete nonya nere gogepromote. Bono politicians baito nabo babwenerete gotoimokia, not the government, politicians. Ekiagera eke na ekeumbu giachakire komera igaa, naende ekero ekeumbu obo oboba bwachakire gosoka tari okobotacha, okobobekera kwabobekera obo ama amato iga, erinde bwakina bwa bwaba risansa. Monche bore nimaete baria basoete kobwatia maete gwesomia amange korwa iga ase esukuru ya Nyakembene High School na okobori gose ogosaba gw'esukuru eke oyio torarore buna ndake ase entunda ende ekobwatia ye chigosori ng'ike eria eserekari ye county ya Kisii, eserekari ye bunge ya South Mugirango erakore koeneki buna chisukuru chiaorokirie buna nchibwate ekeegwa eke ngose iruchire goika ase ekerengo kia igoro. Omanyete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana, ekeboko, orwenyi, you know, amagomba. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use obwoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chilifu ngapi? Ikomi, kera rituko omonto nkobware 10,000 na. Mwiso bw'ewiki elifu mia mbili ogopocket bwesike ori my friend, aye ng'ai ogotigara? Okobua nakwo omogoko oo aye. Igwa, igo okogenda ase esimi yao ya koboko, lipa na mpesa, genda ase paybill, business number 51 54 50, account ndizi. Okobeka emia eyemo yoka iga, buna okobeka chintunda chinyinge, echansi yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use. Egosori eye y'okwebwera enengo nigo yancheire nekiombe gia PCLB nenamba ya 002660. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere. Gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ribaga riria konya okorigia omwana oo asome ase esukuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School riatokire. Nigo bakorwa chisemi chi'ebirengo bia igoro ne school fees yabo nigo ere friendly. Mbabwate ribaga risaine nebirasi biagachire ekerero. Nkorwa bare echae gochia ase aborokigwa chinsa inye chia mambia, na nigo babwate endagera ya mobaso gose lunch. Mbabwate chigari chi'obosombi, na nigo bare ang'e nepaara. Amabaga naro nigo bagotoka ase epaara ya Kisii Nyatieko. Nabo okobarikera riuko ase email yabo academyhurricane@gmail.com. Gose obaakere esimi ase enamba, enoti, isano na ibere, isano, isano, isato, isato, eyemo, isato, eyemo, isano na isato. Hurricane Academy ECDE and Primary School, the future is here. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Okay, ase mbarete ngoku Duncan Onenga, inche omwalimu ma Nyakemena High School, ngosomia egesongo. Ngacha maa nkanyora ng'a volleyball yarenge bobe, naende being igaa ninka, bono nkayegoaka esabu, ekeegwa eke mbwate, naki kerache kore ki? Gekonye abanto. Actually I decided to go deep. Ngachakera into classes, the farthest I could reach, first time that is 2017 naigete sub county semis oo naiteretwe na abanafunzi. So the next year I also come back, came back togacha togatema tema nga the principal ng'e support that is principal by then Orengo, lakini rende omanyete ebinto ebi bigochaka na ne support. Akang'a two players by then, togasukumana nabarabwo, the following year that is 2018 togaika Sub county finals that we lost again to Nduru Boys. Bono that the following year covid egasoa, ekero yasoa that is when I received now the current principal that is Mr. Zakaria Riumba. Akanyora ng'a nimbwate interest, togaikaransa nere tokaigwana agantebia now that obwate interest what you are supposed to do, let us go torigie players at least tochake right from form one, omanyete mote tokonyobunera igoro okonyochakera ase. 2020, 2021 eywo bado games chikoreti ki? Nchiyo but you keeping on trying day in day out. Bono ekero bacha gotobe ekero bacha bono gocha koirana into games, that is now when we tried we had some form one because oria konya twamotwarire. Bono togacha kogenda tokaria korusa obo, korusa obo omo omonyaroku oyo, bono naye twacha komake at least a strong team. Bwatera agwo nigo abana bakarosia etimu eyio yabeire mpaka ase oborebori bwa regional. Ande ake mwalimu kere kwarigereria etimu yao ne chiopponents chiria kware konyora, advantage ki eria kwabwate, is it concentration, is it spiking, is it build up, like nkeri kiare gokoa leverage over all the opponents kware koumera mono mono ime ya Kisii County? Number one, I can say in terms of experience ase ogocoach buna ande player njankonyete egento egetang'ani because I could learn the opponent's weakness, that is number one. Number two, ekero nacha bono ekero togotiina ase abana aba, ase abanyaroka, if you have been keen, the only thing kera kerakobogoria as a team it is in terms of service, they have a strong service which ekomake opponent koirania omopira erakore. That is that actually that was the key. Leave alone the issue about blocks because ekero korigia the height I only have one center blocker ore omotambe but aba bande kompira aro obekire igoro they can manage to spike it but tari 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 buna tari effective buna ebwenerete. Bono the only thing kenkonyete kerakio, it is reception babwate na service bakorete ki? Babwate. So most ndate ng'a defensive defensive work ebare ebare igoro as compared to to the other teams. Nimarete mwaba mogokonga ecounty ya Kisii na koba abanyankongo ase ensemo eria y'abasubati, mokagenda ase regional ekero korwa ensemo eria ya Asumbi TTC, mokagenda all the way mpaka ase chisemi final, Ase mochete koba the second runners up ase chigosori echio ndake ase regional inki keria kiabete tofauti eke giakorete mwanyare koba abanyankongo? Regionals being the first time since omanyete esukuru echaka mbanya goika ande that was the first time so I can say naende abana bekoro kobarigereria majority buna principal agotebia they are just form one and two. Bono omanyete korusia omwana primary omobeke ache okompete na omonto ora orakong'ere ake form three, form four nkoreta ere emechando ake. So in terms of experience wise, exposure, let me exposure ex exposure and experience mbarenge mbabwate mbabwate obomanyi buya, but they tried. In terms of experience ntwarenge esasi nini. Ekero mwabwate obonyankongo bwaino ase ensemo eria ya Kisii County, Kisii School, ekero mwanyarete koba mokabua ngeti mwarenge nonya narenge rituko riria, naki naki aye buna ecoach, naki andake oboboibori nki maana ki bwabwate gocha ase ore rituko erio? Okay, oboibori tiga ngote ng'a korwa rituko riria mpaka bono, that was my first time. Being a professional, bono nari gwachire gwateba ng'a tiga nteme egento eke naende kwarora ng'a nkebwate amatunda. Actually I didn't expect gose ngoika twarenge ecounty naende tobe champions be ecounty to be honest. Obobiboria ase inche mpaka bono nimbogokerete, neba ki mbogokerete mbwagera nkaamini ng'a kogochaka egento tware imani ng'a at the end of the day gwachieve something. Mpaka bono actually mbong'ete a certain vision mbwate ng'a by the end of maybe come next year that is not ecounty sahi Kisii county we at least going somewhere yaani mbong'ete some motivation inside there. Ekoba ne esukuru ere enusu ere eday school eyende ekaba eboarding school enamba natebiwu nenke na abana around chimia isato na batano na babere eke challenges kando na gokora buya nimanyete amakong'u kware omonto okora buya ase ogweteba korende challenges kiri chiria ogwetera Ande ake oroche chiseko bachiareng'ananigwe buya, nabo gotwara etimu engiya mono, oraegene negende are mono. Number one, challenges ngotwara nimbwate both both the day bare bare players na boarding. Bono like abana abwo over the weekend ngotaka now that this is an SDA school ngotaka ande at least Sunday toumera go train, kwanyora omwana oyo rituko riria omotagete takoreti ki? Taiyo. Yarenge koba buya abana aba aba players mbwate bonsi babe boarding. So that in terms chinsa chiria ntagete ng'a totire nonye Sundays kwanyora nabo tokorete ki? Nabo tore twensi amo. Eri nabo yangocha kombera ekio. So I'm having that challenge ya day na boarding. Nabo nkobanyora amo so that nocha otebe ng'a rero tiga tosome gento gete, kwanyora ng'a bonsi nabo bakorete ki? Nabo bare. Naki bono aye namange kwabeire gogotebia are amaya igoro y'etimu yao, na obware obo mwabeire koba mogocha, korende bono ande ake abana aba okande na kogosoria chigosori, naki nkeri nkekeria mokora kwane ki buna nonye gakogosoria iga, kerasi ime naro, ochi komoboria amang'ana a blossoms gose the doll's house, tari konyeba inki keria mokora kwane ki buna mbanyare go balance ase eng'encho oyio nere omogosori omuya ogo balance amasomo ne chigosori chiaye. Ekere mbiliveti buna ande iga buna nagotebia inche nomogosori inde, actually I play for Kenya Prisons. Noagacha omogosori geti, Kenya ya bono ntoraikera that scenario tobwate imani na sports. The thing keragokonye nama namasakara, amasakara I mean ne chicertificate chiabo. So ngoteba ande gotebia abana aba obuya because nonye mbarabwo nkorora bare chiweekend chiria nchiete esukuru goaka omopira, ekero nakorire, riria nkoirana. Nkorora bare buna nkora ki? Buna obogima bore. Yaani ngoteba ande kobaranderia obuya bwa amasomo na obuya bwa emepira. Agotochia gokora eng'ana yao y'omoerio ase baria bonsi bakoretie goetera Ndizi TV nere rigokoreria ekamera eye. Okay, inche ring'ana riane ri'omoerio nokobatebia, moso ekero okorigereria ecounty yaito ya Kisii County, number one, ntobwati volleyball club kere national league, that is what I can say because tokoruga oroche twagenda all the way mpaka western, abande bagenda mpaka Nairobi gochia korigia chiclub. Onye ndiri ecounty yaito yarenge gocha etobekere a club ekeregister ande efederation nigo tokonyara rende. Kanga bono yoka exposure kanga bono konyora mbwango. So that omwana ogakorwa korwa eclass, oso onyora at least eclub gekoimokia etalent yaye. Mambia na mambia nabo okonyora bakonyire ecommunity. Okwo nakwo ogosaba kwane. Naitwa Brenda Chebet, niko kidato cha tatu. Nilipata, nilipewa sponsor na shule eh, because nachezea volleyball shule na volleyball imenisaidia sana. Nilianza mazoezi ya volleyball 2014. Sponsored nilipewa na shule, kila kitu napewa na shule. Shule imekuwa ikitusupport hadi tangu niingie kidato cha kwanza. Mwalimu wetu Dan alitusaidia kutufanyia training, tukafanya training hivyo tu, na tunajipa moyo tutashinda hadi tukafika counties tuka proceed na tulikuwa na teamwork yeah. Kama volleyball team ya Nyakembeni wenye mimi fikira zangu mimi, mimi nataka kufikisha national and beyond yeah. Hiyo ndo plans yangu, ndo maana nafanya mazoezi, tunafanya kama team, tuna cooperate kama team. Mwenye kama role model kwangu kwa Malkia Strikers ni Chumba, kwa sababu mimi anacheza kwa, kwa timu yake, mi nacheza hapo, nacheza right attacking number 2 position 2 na 4 na niko strong hapo sana. Sasa mi na aim after form 4 ni join clubs, halafu hata mi nikuwe kama Chumba.